Bantu base-Eastern Cape, you are the laughing stock of everyone. Bantu base-Eastern Cape, wake up now. The clock is ticking. If, as it is the case, kudala sivotele i-ANC for the past 30 years. Now, 1994, if we give i-ANC another 30 years, 30 times 2, 60. Umntwana ka-1994 uzabe na 60, engugogo okanye engumkhulu. It is enough. It is enough. They've liberated us. They fought for us. They went to Robben Island. They went to exile. Yonke lanto. It is enough. We cannot be stuck with appreciation or appreciating i-history. We cannot ukuthi i-history ibe yona nto i-important more than they worry about i-future as to what will happen tomorrow, as what we want kusasa. Bantu base-Eastern Cape, njalo nje masivota sithi senzele ootata Mandela, senzele obani bani, senzele osibani bani. Abantwana babo, they are well off. Thina sibhizi senzela bona abantwana babo. They don't go to the same hospital as you. They don't send their kids to the same schools as you. Bantu base-Eastern Cape, get it. Abasokoli abantwana babo, ba-well off, ba-covered. Mamelani, bantu base-Eastern Cape, silubhatele udumo. We have paid the due respect. We have honored. There's nothing we haven't done for them. If ufuna ubona ukuthi what happened to Zimbabwe, bahlala nelaa xhego 40 years besithi Robert Mugabe is a hero, he did this in the struggle, akaboyika belungu nani, with this heroic mentality that the ANC did this, the ANC did that. You are creating a monster that you're going to fear tomorrow. Once abantu bahlala kakhulu in power, be careful, mntomnyama. That is how we create monsters in this continent. Once umuntu ahlale kakhulu, udalibale, anidelele. The day you wake up, you want to take them off power, anisena chance. Siyabulela i-RDP, siyabulela i-grant, siyabulela, ziyasebenza, ziyasinceda. Akuyonto sinawulala sitye leyo. Angeke kaloku if sibulele ezo nto sicabanga ukuthi nabantwana bethu bazawuxhomekeka kuloo nto. What we want, we want the South Africa that would be prosperous, economical growth, so that sizofumana imisebenzi. With those jobs we can be able to buy or build our own houses, sazakhela izindlu, sazifakela iitepu zamanzi, sifake oojojo ngemali zethu. But the minute ucima ezi zinto, sizawuqala uxhomekeka kuwe wena government. Yes, ndiya-understand ukuthi why i-Eastern Cape ibopheleke kakhulu kwi-ANC. It is because i-ANC, i-Eastern Cape, it is the poorest province. I-Eastern Cape, it's a Zimbabwe of this country. Bantu base-Eastern Cape, you are scattered all over the country. I don't understand when are you going to get it. Abantu esibavoteleyo ukuthi basitshintshele inhlalakahle, abantu abasibavoteleyo ukuthi babe in charge of our hospitals, they don't use the same hospitals as they are. We have appointed them into positions of power for them bakwazi uphucula izibhedlele zethu, but lo mntu sim-appointe ukuthi asijonge isibhedlele akasebenzisi yena. There's a policy i-monkey eyisebenzisayo, monkey see, monkey do. Sivotela abantu ukuthi baphucule izikolo zethu, but the same schools that they are in charge of abazisebenzisi bona for abantwana babo. Then what do you expect? U-expecta ntoni in terms of quality? If you ever think about quality emntwini, he's not using it, but you have put that person to be in charge. The ANC we have today, it is the ANC that had appealed to us ukuthi that they're going to help us this, they're going to help us with that and go with that. But then now mawuthi ujonga the system that is the public sector that they are in charge of, they do not utilize those services they are serving you with. If you go to the Eastern Cape, in the rural areas of Eastern Cape, you uyabona ukuthi bekukhona itep, but itep iyabonakala zange iphume manzi. Bantu base-Eastern Cape, you vote today, you cry tomorrow, vote today, you cry tomorrow, vote today, you cry tomorrow. Nonsense. Now it is enough. 30 years, it is enough. If siyakhala sithi ngogogo aba bavota kakhulu e-Eastern Cape basodlulayo, remember, ugogo omnye ukhulisa abazukulu abayi-4 okanye abayi-5. Le 4 mayiye phakame, ihambe iyovota, izayibhitha ivoti kagogo. Kakade it is nature that the more ukhula, iyaqala nayo ukwehla kancinci. But nina bantu batsha with a fresh mind, show that you can do differently. Siyaba-understand icase yogogo, siyaba-understand umntu omdala ukwazi umfundisa into entsha. Niphi nina? You change that day yama-elections into a drinking day. Bantu base-Eastern Cape, sizawusela namhlanje, sisele kusasa, sisele kude kuthini. Abanye ke bathi, "Hayi, andizingeni ipolitiki." Iza kungena yona ipolitiki, whether you interested or you are not interested into it. I-politics would affect you. I-politics ingakuvalela amanzi, ungabi namanzi tomorrow, kungabi na-electricity tomorrow, izinto zicollapse, zimoshakale, kanti it is as a result of i-politics ezi wena uthi awuyingeni indaba ye-politics. Wake up, bantu base-Eastern Cape. You are a laughing stock. You are Zimbabwe, and then you are the only people that need to understand what the Zimbabweans are going through. You must have mercy because you are not different from them. Sivotele ANC, uphinde ubaleke. Votele ANC, sibaleke. Sigcwele laa mikhukhu eKapa City, bantu base-Eastern Cape, but still you think you're better than the other nations. Ubalekile, uyimbacu. Even now the Coloureds, there was a group in Cape Town, bathi bafuna abantu base-Eastern Cape babuye bagxothwe. Bantu basi, yes, iyaqala ngoku, bayanibona abantu ukuthi phaa uvotele ANC, phinde nibaleke wuwuwu. Bafuna unigxotha ke eKapa because bafuna ukwenza i-independence of i-Western Cape izimele. Hayi, siyayithanda i-ANC, siyayithanda. Nibhizi luthando. The minute you vote for umntu just because of uthando, when they don't do right, you awuzukwazi umrecalla, awuzukwazi laa mntu umkorekitsha. Thatha uthando ulibeke ecaleni kwi-politics. Masivotele abantu because they can do the job. Mandithi ke mna ke precisely, mna ke ndifuna ubeka kwi-UDM, ndifuna ubeka uGeneral Bantu Holomisa. I have never met the guy in person. Andinalo ke uthando ke le-politics nee-politicians. Ndifuna umntu ofika asebenze. His record speaks for itself. Akadensi, akaculi, he's not charming. Kaloku ngomasa uthanda abantu because bayadensa, bayacula. You must be careful because phayana in governance, that is not the skill you want. It may be a talent that one can use so sophisticatedly to fool the fools, but that is not what you want kwi-governance. Sifuna umuntu afike phana asebenze. Uke ndakuthanda kakhulu, andizukwazi ukulungisa. Bantu base-Eastern Cape, kwanele yi-ANC. Yes, ndiyayazi abanye next door wakhe umntu we-ANC ukuhlambisa imoto, umane uchola ama-R5 ezaa coins, uqonda uba hayi, i-ANC noba kuyintoni, ama-R5 ngenye imini awazi uba khona. Abantu base-Eastern Cape, you are a laughing stock. Uyahlekwa all over. Izikolo zodaka, abantwana bafundela phantsi kwemithi, abantwana abasokola ukuwela umfula besiya esikolweni. Ma ungajonga i-matric results, ujonge who's number last. Bantu base-Eastern Cape, vukani. Uyivota namhlanje, wagqiba ubaleke kusasa. Vota namhlanje, utshisa amaviri. Saloko sitshisa nezikolo zethu because you are angry at that person you have appointed to be in charge. But remember, laa mntu umkwateleyo that you are angry at, he is not using that school. He doesn't put his kids there. Sithe masibavotela, bathi, "Excuse me." Bayibona ukuthi abanayinceda le, bathi, "Excuse me." Badla phantsi, babaleka, baya kwesomlungu isikolo. Xa bebuya, babuya becomplaina, bathi the problem is the white monopoly capital, but then babhatala imali ezitshisweyo kwezaa zikolo. Bathi the problem is the white monopoly capital. Babuye bolala ezibhedlele zabelungu. Babuzeni, how much do you pay for i-insurance companies that enables you to get to those hospitals? Then you come back to say the white monopoly capital is a problem. How much money do you spend there monthly to a year? Ucomplaina ngeneighbor yakho ma ufika elokishini. Fika apho uziqonda ninantloni, ninxibe i-leather jacket, nizonika abantu izikipa, but nina you were appointed for you to improve i-service delivery. Nibanika iskipa, sebelibele shem ukuthi bebenithume ntoni. Bathatha iskipa. Enough, kwanele.